posachedwa apa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 2 December 2024. Paja Bon Kalindo mwini wake amati ndi president wa anthu osauka komanso president wa bungwe limene lilotchedwa Malawi First kapena kuti Malawi pasogolo. Iyeyo amabwera nthawi ndi nthawi kuyankhulapo akaona kuti pakufunika kuyankhulidwa, ndipo lero lino wapanganso chimodzimodzi. Takhani pompo tamveserani kuti kuli a Bon Kalindo lero pa 2 December 2024 ayankhula zotani. Usogoleri wakazalazi chakwera akuluakulu. Usogoleri osokonekera pena ukamazimva zina nkumanena kuti koma zimenezi zikuchitikadi m'Malawi muno kapena ndi maloto, chifukwa ena ife takula kuzafika msinkhu umene tili lero, koma zimene zikuchitika m'Malawi muno ndizodabwisa kwambiri. Mausogoleri ena mbuyo muinde anali ndi mablanda, koma izizi ndeza nyanya. Pena pali ponse pasokonekera, kaya ndi ku Ministry of Health, ku Agriculture, kaya ku polisiko, ku prison, pena pali ponse kusokonekera. Ku Ministry of Education palibe chimene chikuyendatu, pena pali ponse zasokonekera, ndipo pakufunikira nditu divine intervention. Minus that, siku lina tizamva kuti ziko linolola Malawi sopano kulibeko lagulisidwa, kapena anthu ena abwera alilanda chifukwa usogoleri unde wa nyanya. Pulibeko discipline ili yonse bulibe, pena pali pose china chilichonse chasokonekera. Mboma muma ministers osavuka, president yawo osavuka, anaja president osavuka, azipongo zaje osavuka, machalichi osavuka. Kodi tundi kuti pena pali pose zasokonekera. Usogoleri wachakwera umene tinkauona kuti koma abale munthu amene akankhala pa mpando Malawi ndi azadya bwino, Malawi azamva kukoma. Muli bwanji kwa Vumbwe Reformatory Center, Vumbwe Prison? Muli bwanji aosi kumeneko komanso osatira anu? Nanga komiti ya phwando la Christmas imene munakhazikisa kuti mupeze ndalama zokuti muzadyere pa Christmas, kodi ma department amene wa polisi ndi ya prison mmakhulupirira mpunga wa nyama kwambiri mwafika size ndithu yomagwirisa ntchito ana kwa Vumbwe, kumapangisa maganyo kwa anthu andale komanso aeni ma estate, kumagwirisa ntchito ana kumeneko yolima. Kwina kumwalandira 800,000, kuna kumwalandira 2.5 million. Ndalama ndizi mwazigawana aosi ya kumeneko ndo osatira anu, komanso mwayambana ndi komiti. Ndikufuna inu a commissioner of prisons muno Malawi muziwo utengawu kunena kuti kwa Vumbwe ku Reformatory Center kuja kumapita ana kuti akasinthe chikhalidwe. Lero lika anaja ayamba kuagwirisa ganyo, ndipo tikunena panopa komiti inakonzedwa ati ya phwando ya Christmas. Paja anthu anu amakonda kudya mpunga wa nyama wa nkhuku komanso ndi Coca-Cola azimwa, basi kudya basi gwawa. Ndi chifukwa chache mango nene pazosakhala bwino kuwauza kuti thamanganisanga thamange. And this is very very serious. Panafunikira kunena kuti muione sese nkhani zimene zizi, kunena kuti anthu anu akuzunza ana a prison, ma officers kuzunza ma prisoners, ma juvenile kwa Vumbwe. Sizinasiye tu malo tu iyayi, kwina kuli kose ngakhale mma prison akulumu akaidi akuzunzika kwambiri. Kuzunzika ndi madabwa kuti kodi inuyo mulibe routine yoendera ndikumakachita inspect. Tikunena pano kuma prison kwina ma toilet kulibe, mazi kulibe, zakudya ndiye izi tikunena kuti anthu akungokhalira njala kumangofa.
ndikufuna ndikuuze ninu a commissioner kunena kuti mukuyenera kuti muachite discipline anthu anu. Ngati simuchita discipline anthu anu ndiye kuti siku lina muzamva kuti kuje ni kuma prison ku anthu aomberanako kapena akaidi amugwira ofesala ampha chifukwa cha chikhalidwe chosafuna kusamalira a fellow human being. Inu zoona mukatenge ana kwa vumbwe ndikumakagwirisa ganyo kwa anthu andale, kumakagwirisa ntchito mma estate mwa mwenye, kumakalima mmene momo kumalandira ndalama ana onse osapasa ndalamazo olokungwa apasa kuti agulire sopo. Ayi, ndalamazo mwagawana akuluakulu nokanoka, wamkulu wakumeneko kwa vumbwe komanso wina wosatira wake. Komiti yanonse mwayambana kumene koko ndalama za mwazigawana. Kodi ino anthu ino ndikusavuka kungomva kuti president wanu ndiokuba, ma ministers anu ndiokuba, inunso mufuna muziba. Taona niena ndi awawa a Blantyre Synod chali chichawo cha CCAP ndi anzawo wakuzomba anapangana kukapereka katundu ochuluka wazakudya ku prison ya kuzomba. 50 bags of rice, buledi, ma Coca-Cola, sugar, kukapereka kumene koko nyama, kukapereka kuzomba. Lero zachitika ndi chani? Aphika matumba 13 okha, ena onse agawana. Matumba 27 agawanidwa kumene koko kuzomba. Buledi osapasa, angotenga ma Coca-Cola ndizakumwa ndizina kuwapasa anthu ma prisoners zinazo ndikugawana. Ndikuphika mpunga matumba 13 ndikanyama pang'ono basi kuwapasa ma prisoners. Kuba ndizomvetsa chisoni kwambiri ndi mmene moyo uliri mundende. Anthu othandiza akamamva zimenezo sangabweretu. Tapitani ku Kasungu, tapitani ku Mangochi, tapitani ku Dwangwa mukaone nkhotakota mmene anthu akuzunzikira mundende. Ndende za kumulanje, kutyolo, kunsanje mmene kukutentheramu. Nderero anthu akabweresa chithandizo, iniyo mukagawane chithandizo cha ndikumaka apasa akazanu ndikumaka phika. Kutero komunati mulowe nyumba za anthu a prison ya kuzomba, mukaona muli nyama, muli mabuledi, muli mabagi ampunga agawana. Zomvetsa chisoni kwambiri ziko lopanda discipline, chifukwa amene anayenera kukhala ndi discipline ndi awawa a prison komanso a police. Ena ndi awa kuuje kunzuzu wa polisi. Kutero kumene koko akumalanda anthu ma 30,000 akangopita ku private job. Mwatengeraso za ku Blantyre, mwatengera za ku Lilongwe, mwatengera za ku Liwonde, kusavuka chifukwa chani? Mwana mbu makembu. Bwana okuba, ma ministers okuba, ose amene ya ku State House ambiri okuba, koma palibe chimene chikuchitika. Ndi ana atengera, ndizi zalowerera sotu kumpoto ku headquarters ya ku Northern Region. Anthu kumene koko akulandidwa ma 30,000 panzuzu polisi. Mukumalanda anthu ma 30,000 kukagwira ntchito ya 6 city ati 30 muzipereka kwa bwana. Ena ndi awa aku area sate pakana ku area 3 kalembera amene iwa ujeni wa meki osirizayi. Amene mukuona ngati mwafikapo sopano kuti adi inuyo anthu aku Central Region mwafikapo. Mwatenga polisi wonse ochokera ku Southern Region, Eastern Region mwasiya, mwatengana nokha kumachita kulankhula mwa matama kuti iyi ni nthawi yathu, ife ndife achakwera, munadya nthawi imene ija ndiye mutisiye pano nafe tidye. Anthu olakwa kwambiri. Mupolisi mulibemo chipani, mupolisi mulibemo chalichi. Iniyo ndi ogwira ntchito ngati a polisi munayenera kumapanga zinthu zabwinobwino. So kairo tili ndi IG ofoka kwambiri mmutu mwache, tili ndi ujeni wamkulu wa prison ofoka kwambiri. Mukayiyang'ana milandu ina imene anthu akumangiridwa yomvetsa chisoni. A polisi afika poma mugwira munthu ndikuwa musekera munthu ku nyumba kwache. Tapita ni kuntaja ukuku a polisi yamenya mwana kumuombera pakana tikunena panopa mwanayo mwendo wacho ukuvunda. Koma sakupita naye kuchipatala. Kungomusekera ndithu pantaja pa polisi yantaja kumusekera mwana wa polisi amene namba ache ndili nayo.
ndipo Amalawi mutati mufune amene mumuimbire ndi kupasa nambala yake kumuombera mwana ati chifukwa choti amamenyana ndi sister waje. Basi chifukwa chomenyana ndi sister waje kaya apolisi wakunyengana ndi sister waje bwera ndi kutenga futi kumuombera. After 2 weeks anakampeza jauko kufupi ndi kuje ni kunamwera uko. Basi kumuombera kumene kujako kumugwira basi ulendo naye kuchipatala akuchipatala kunena kuti ife sitingamuchite treat amene popanda chikalata cheni. Basi tikunena pano ali mu ndendetu. Ali musero. Ziko losokonekera kwambiri, ziko lomvesa chisoni. Ndipo munomo tikapusa muno ngati divine intervention sikhalamo ndithu kubwera kwa anthu aziphana masana. Kuyang'ana milandu ina imene akusekeredwa munthu kumaseka wekha kuti olo mwana wa standard 1 sangagamule mulandu uwu. Mwana wa standard 1 akhoza kugamula mulandu uwu kukhala okomera munthu osauka, koma anthu osauka tili pa mavuto kwambiri. Ndi zitamvaso kunena kuti munthu wina wako wa kunchewu anamangirira mwana ku galimoto ndikumanguguguluza lero tu watulukatu. Video inali pose lero watuluka. Kodi tu justice system yathu ndiyomvesa chisoni tu kuno ku Malawi. Ukayang'ana kuje ni kujama yang'ana zana ku child court kumene amayang'ana zana kumene konde kuli madiru kopya. Munthu mzimayi kungopita kukadandaula kuti mamuna wandisiya sakuwalipirirana kumene konde kuli madiru akumamuza kuti ukalankhule zakuti mukhoti. Mzimayi ali ndi ana 4 akusowa chithandizo sukulu sakupitana koma azikapereka 15,000 pamwezi. Ana amene wajaja zimene zizachulukiranso kwambiri ku ame ndi ku polisi. Makatshali makamaka mukangopita kuti mwasankhidwa mukugwira ntchito ku State House ndiye kumene mukukwatira ku akazi 88 kuwasiya akazi anu akale amene mwachita nawo struggle aja. Malawi ziko lomvesa chisoni kwambiri. Ndikuthokozeni nonse opposition kuti subano mwayamba kubwera takuonani kuti mwayamba kupangisa misonkhano imene kukumachuluka anthu kwambiri. Ndikuthokozeni apita Muthalika. Izi zinali kuti mukanayamba pazana mwina Malawi yali bwino atupere muluzi iyo inanunso mwayenda ku Eastern Region tithokoze kwambiri. Komatu ndiye misonkhano ndiye ikuzaza atu yopanda kunyamula anthu mmalole kusonyeza kuti anthu akulankhula anthu atopa. Koma funso ndionera kuti chisankho tu ndi voti. Chisankho sikubwera kusonkhano mene azazira muja chifukwa kuchokera ku Nsanje kuzafika panchalo kuzafika pajeratu kunali mwana wa munthu enawo amene akuzitcha kuti ali mboma okumangozikozera. Koma funso ndi iliri inu opposition musanyadire zimeja ndi madzi ya mphusi. Anthu akuyenera kuti akalembese akavote. Ngati munthu salembesa ndi kukavota olo atabwera mamiliyoni pa nsonkhano palibe chimene chiti chichitike. Funso langa ndili kodi nkhani ija ya phase 1 ndi phase 2 inu mukudziwa kunena kuti INRB sanalembese anthu amangopanga mafilimu ngati apezekapo anthu pa center ndi phase 3 chifukwa ikuchita target madera akwawo makamaka ku Central Region kwinako amangonamizira anthu. Komanso system imene iyi ya mathematics ndizi akumagula chanzika mukupangapo chani pajatu munanena kuti munapita ku khoti ndipo akhoti amanena kuti agamula pa 27 paja. Kodi chigamulo chija chabwera? Ndafuna ndikupempheni inu ma opposition leaders, if you are not taking heed of what I'm telling you, siku linamuza mukumbukira na madrama mutabutidwa chifukwa madera onse aku Southern Region mu phase 1 anthu sana athe kukalembesa ndikuchanzika komanso ndikukalembesa mukaundula wa vote. Phase 2 so chimozimozi. Ndiye funso ndilonera kuti misonkhano ndi imene jamwawo na Malawi kuchokera ku Mwanza
kuchokera ku Mangochi, kuchokera ku Nsanje atopa. Ndiye funso ndionena kuti kodi mukupangapo chani inu a opposition? Muziwe kuti kunena kuti anthutu a Malawi atopa akufuna boma ili litasintha, koma ngati simuchita fight for mathematic kuti achoke, komanso simuchita fight kunena kuti anthu amene analephera kulembesa mu phase 1 ndi mu phase 2 akalembese nawo mukaundula wachanzika komanso wa meki, muzalira muzandikumbukira kuti na madrama ananena kubwera anthu pa nsonkhano akhonza kubwera ngakhale kuti ndi zabwino, simuyita na bandi zasiyana ndi awa asakhwiwa akungoba ndalama kumayitana mabandi, ndipo awa opanda bandi anthu sangabwere. Zulo zanu walepera kupita ku nsonkhano. Woyenda ataona kuti anthu kulibeko, kodi tumusendo region momwe monzano yoto akukanidwa anthu olo anthu 10 osapezeka. Ziko chalagwe chiseko chakupalase menyane yabwino kuti mbere basi iliyo banda kubera likukai kamene azakuvutira ndi amanu ndi akazanu ndi ananu akakuvutirani, koma Malawi sakavoti. Bolikalinda Bedisi mwana uupsa kwambiri amene ndimango kung'amba sindiona kuti ati uyu ndi wakwathu, ati ena ake maziphunzitsi apanjeza ati kumanena kuti amene ibwanji waulula zimenezi ndi wakunotu anayenera kumafufuza mukuba magobiri ana kumene koko kumalipirisa sukulu ya ulere, ndipo a ministry atabwera mona anamiza kuti zimenezo nzona makoma umboni ulipo tikaupereka ku ministry Kongo. The DC.